Ya'ami ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat Kekal, tehalö moroi ba zura Zinunö 82, ayati 1 irugi ayati 8. Ba si ya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Zinunö 82, ayati 2. Imane taroma li Lowalangi, "Ha wa'ara na mibila'ö huku, wango'awögö solau si lö sökhi?" Ira talifusö, tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö sanguhuku. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Sanatawi niha moroi ba Uganda, da'ö döi si teturia ni'anötöigö khö Idi Amin Dada oi me. Me luo wamatörönia me luo da'ö, ba no tehöngö wa'afaito ba fa'alösökhinia. Famatörönia no möi fa'oriri dödö niha. Börö me alua wamuyu'ö huku, alua wondrönisi ngawalö hadia ia, alua wa'atebakha ba fa'olualu'a, alua wange'e ba famunu niha. Me la'angeraigö ira sangusisi salua ba gulidanö andre, awö ndra sohalöŵö ba hak asasi manusia, ba tola muŵa'ö wa so mato 100.000 irugi 500.000 niha si tebunu sandrohu famatörö Idi Amin me luo da'ö. Ira talifusö, baero Idi Amin andrö, ato göi ndra samatörö ba sondrönia'ö safaito ba gulidanö andre, sangehugö noso niha sato. Na falukha zi manö, andrö asese tumbu wanofu khöda wanguma'ö, "Hadia si tefatohu-tohu manö wa'alösökhi ba fa lö atulö ba gulidanö andre? Hadia si hötöi manö niha samomo ba ma si lö fa'abölö, möi höli zamatörö ba sondrönia'ö safaito si lö atulö, ba ma'ifu lö famadaö ba zi manö?" Tenga si manö. Ira talifusö, sanunö ba zura Zinunö andre, ifasugi ba dödö wa so Yehowa sohöröhörögö, ba sotöngö fefu ngawalö zalua ba gulidanö andre, farahu fefu wo'amuata fangöhöndrögö awö nifalua ndra samatörö ba sondrönia'ö ba gulidanö andre. Na inötönia, ba ifalua wanguhuku satulö Yehowa, ihuku ba ifakiko fefu zafaito awö ndra samatörö si lö atulö ba gulidanö andre. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, famaduhu'ö fanguhuku soroi Lowalangi si manö, moguna si möi fangenanö ba famangelama, afu mamöhöi na so wo'amuata somasi-masi dödöda samösa, sanga'aso alangua dödö nawöda niha. Lö mendrua manö ba niha si lö fa'abölö. Ira talifusö, töngöni ba faduhusi tödö, wa lö ilulu manö Yehowa alua wa lö atulö ba gulidanö andre. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, ya faoma itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khöda talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.